Udah sore nih. Mendingan berhenti main aja. Untung juga kepingin aja sama Pak Ustadz. Ya, gue juga pengen pulang nih, udah sore. Gue juga pengen pulang. Besok kita main lagi ya. Iya. Gintong tuh curang. Mehmet belum apa-apa udah ngebetot duluan. Iya, namanya juga main layangan. Lagian lo duluan tuh yang nyerang. Eh, Demak, bela-belain Sintong ya. Oh, awas. Eh, gue liatin layangannya. Ayo cari yuk. Emangnya mau main layangan? Udah ada angin pagi gini? Enggak, Ma. Kita kagak mau main. Cuma mau ngetes doang. Iya, Pok. Takutnya nanti pas dibeli orang nggak bisa terbang lagi. Ya udah, Gi, sono. Hati-hati ya, jangan sampai ribut-ribut lo ya. Assalamualaikum. Salam. Dadah, Topan. Layangan yang gue udah pesen mana, Tong? Udah nih, kasih. Layangan gua. Nih, ini lo. Awas ya tuh. Awas, hati-hati dong. Ini tuh. Ambil kembaliannya. Nih. Ah. Makasih ya. Iya, kembaliannya ambil ya. Ya. Oke. Tong. Gue beli dah satu. Tong, gue beli layangan, Tong. Satu-satu ya. Nih. Ternyata Entong jualan layangan. Baru tahu gue. Layangan kayak gituan mana bisa terbang? Iya, paling juga kena angin, robek kayak Oh, iya. Met, lu jangan menghina layangan gue lu. Oh, lu marah? Gue hina? Hah? Jangan mentang-mentang lu kemenakannya Pak Sabar ya. Lu jadi so jagoan sama gue. Lu nggak tahu siapa gue? Nih, Mehmet bin Rahmat. Seriusin, ayo jalan lagi. Jadi lu ngajakin ribut? Ayo, Tong, pegangin Tong. Ayo cepetan bangun. Ambil bambu sebatang, teng tereng. Ku potong sama panjang, teng tereng. Ku raut dan ku timbang dengan benang. Ku jadikan kurung batang. Ya. Lalu ngapa sih lu? Ku jadikan layang-layang begitu. Lah, gua mau kurung batang kayak kurung nyamuk kayak urusan gua. Enak aja lu. Min, lu denger nih. Kalau gue sukses ntar, gue mau jadi pengusaha layang-layang. Nah, duitnya bakalan ngelamar Fatime. Ya! Bukannya bukan, bego. Lah, ngapa? Lu bukan pengusaha layangan. Lu jadi marbot seumur hidup. You know? Muka gua sama nasib gua kayak begini gara-gara gua sering bergaul sama lu, jadi kebawa belangsak, tau kagak? Ma, muka gua panci. Lim. Tad. Pak Ustad. Udah bersihin musola belum? Bentar lagi anak-anak mau ngaji nih. Belum, Pak Ustad. Ini ngapain layangan? Buat apa itu? Buat apa? Ini mah iseng, Pak Ustad. Pokoknya bersihin sekarang ya, gua nggak mau tahu ya. Sekarang. Iya, ntar ya bersihin. Gua kata juga apa lo? Apa? Katanya pengen jadi pengusaha layangan. Apa? Lu jadi marbot gak tiap hari diomelin. Sungguh terlalu. Ya, bilang aja Pak Ustadz ngiri sama gue. Dia kan kagak bisa main layangan dari kecil. Apa lagi bikinnya kayak begini? Beh, bolehnya sewot. Lah. Itu, layangan gue yang mana ya? Ah, mata lu buta. Oh iya. Layangan gue yang paling tinggi. Waduh, hah, bagus banget tuh. Entuh pasti layangannya Sintong. Ah, Sintong memang cakep layangannya, gue udah tahu. Layangannya manteng banget ya. Kalau gitu, gue bakalan beli sama dia besok. Ah, gue sih buat ponakan gue si Jibran 12 biji. Kalau gue minta aja. Emang siapanya? Ya, emang kalau minta nggak boleh. Waduh, waduh, nih layangan kita kawin. Bisa nyangkut nih. Ya. Waduh. Ya, ya. Gue udah penasaran, pengen terbangin layangan bikinan gua. Enak aja lu, Dordin lu. Sama-sama. Ah. Iya, lu ngiri aja. Gua tahu badan lu udah kayak layangan. Jenggot lu kayak benang layangan. Waduh. My darling. Nemu lagi dah. Nemu lagi dah. Bang Salim, kalau bawa layangan begini kayak 17 tahun ke atas deh, tambah ganteng. Iya, Pok. Emang udah ganteng dari dulu. Lagian Pok ngapain sih di mari? Udah minggir. Udah mau main layangan nih. Bang Salim, boleh kagak layangannya bakal aye? Hai, Miss Lelai. Ini boleh kita bikin berdua. You nggak boleh ambil sembarangan ya. Main embat aja. Gua kagak minta sama lu anak tokek. San, yang badak dasar. Lagian kalau minta sama ya juga kagak bakalan kasih. Udah buruan. Udah. Bang Salim! Bang Salim udah kagak cinta lagi sama aye. Lebih cinta sama layang aja. Sabar, Mas, sabar, Mas, sabar. Kagak sabar. Gua sumpahin lu ya, ketungkap layangan. Aduh. Lagi nih. Brengsek. Maaf ya, Pok, layangannya nyungsep. Maaf. Gua sumpah. Mama, nanti kita keluar lagi. Mak juga capek. Yuk, jalan. Bos, tarik bos, ulur. Makanya situ nyangkut-nyangkut. Nih, layangan Memet kagak ada tandingannya. Ah, ya jelas aja kagak ada tandingannya. Orang kita mainnya di lapangan yang kagak ada orang. Bisa. Alah, berisik. Met, mama ke ora butuh omonganmu. Mama ke butuh bule. Si arep tuku layangan kue. Si penting duit teh fulus. Ndi bulene? Bulene ndi? Bule potane ndi? Hah? Tenang aja, ntar juga bulenya datang. Tungguin aja, Pok. Gue tak tungguin, saya tungguin. Lu harus sabar. Bos, ulur, ulur. Iya. Awas kita itu ya, awas. Met, suat banget sih, Met. Wah, kenapa sih bulannya Ih, layangannya entang. Bagus banget. Met, sikat abis tuh yang layangan entang. Waduh. Salah, Met. Iya, lu pengen sampai sama layangan si Memet, Tong. Iya, Tong. Mendingan lo hajar aja layangan si Memet. Biar putus kalian. Nah, apa tuh? Tuh, ya, diputusin. Ayo, Tong. Tong. Iya. Ya. Tong hajar ya. Ayo, Tong. Ayo terus, Tong. Terus. Ayo terus. Awas, Tong. Awas, atas. Bawah dikit, bawah dikit. Awas, Terus, Tong. Terus. Terus. Ayo, Tong. Jalan layangan habis deh ya, kalau orang sintang. Mama jangan gitu dong. Ah, Jar, udah sore nih. Mendingan berhenti main aja. Entong juga kepingin aja sama Pak Ustadz. Ya, gue juga pengen pulang nih, udah sore. Gue juga pengen pulang. Besok kita main lagi ya. Iya. Sintong tuh curang. Mehmet belum apa-apa udah ngebetot duluan. Iya, namanya juga main layangan. Lagian lo duluan tuh yang nyerang. Demak, belain dong ya. Oh, awas. Gue liatin layangannya. Ayo cari yuk. Denny, ini kan layangan gua, Den. Iya, ngapain lu ambil? Ah, aja ini kan udah putus, jadi ini milik gua. Waduh. Itu kan tapi layangan gue. Gue tuh bikinnya susah. Ngapain lu ambil? Balikin gak ke gue? Hah? Balikin. Gak mau. Lah ini kan gue tadi udah nemu. Jadi ini milik gua. Oh. Kasihin ke gua. Cup, Din. Pegangin, Dup. Heh, bocah cilik. Arep lawan karo mama ke? Hah? Hah? Nih, Lawan mama ke? Hah? Tak jotos ke? Jotos. Ya udah nih. Oh, mama ke rumah juga. Loh, curang. Penakut nih mama ke. Itu dia tuh. Mister, Arep nang ndi? Areo. Arya Wibowo. Nggak tahu. Aduh, udah deh kalau nggak bisa bahasa Inggris nggak usah sok-sokan. Emangnya Demak bisa? Aduh, bahasa Inggris doang nggak kecil. Ya wes, tenang ya, cepet jajal. Pak, mau beli layangan kagak? Layangan bagus, keren, asli ya, ya kan? Mama kasih bisa. Kayak contohnya ya. Kang Mas. Aku tuku layangan ora? Ya, tuku ya. Mana ngerti dia. Aduh, layangan orang anak kawate, orang anak baute. Iya. Ditanggung, terus pleng. Iya, Mister, kagak ada baut, kagak ada paku, kagak ada kawat. Pokoknya layangan. Mau kagak? Asli. Layangan. Iya, Bener layangan namanya. Kalian main di lapangan. Bisa. Terus, Mister mau kemana? Iya, Mer ngapain? Me? Me. I will be back to my country, okay? Waduh. Oh, tuku rokok. Oh, iya, rokok. Oh, iya. Ya sing hati-hati deh Kang Mas ya. Balik mana kan? Iya. Hati-hati ya Kang Mas. Iya. Iya, dadah. Dadah. Yuk. Ipe. Lu ngapain berdua-duaan aja ngaji lu kayak orang pacaran? Yang lainnya pada kemana? Kok nggak ngaji? Pada main layangan kali Pak Ustadz. Iya Pak Ustadz, kayaknya sih pada main layang-layangan. Astagfirullahaladzim, daripada.